Seorang montir sepeda motor yang tidak pernah sekalipun naik pesawat sukses merakit dan menerbangkan pesawat ciptaannya sendiri. Hairul, sang perakit pesawat yang tidak tamat sekolah dasar itu, mengaku senang sekaligus takut pada pengalaman pertamanya terbang. Deg-degan itu yang dirasakan Hairul ketika mencoba menerbangkan pesawat rakitannya. Yeay, sukses! Hairul bahkan menerbangkan pesawat jenis ultralight buatannya di atas air. Warga desa Langga, Kabupaten Pindrang yang ikut menyaksikan peristiwa bersejarah ini ikut bergembira. Lima kali gagal. Sekarang Tadi udah berhasil. tingginya terbangnya berapa? Kalau terbangnya tadi nih udah 5 meter. Kurang lebih 5 meter. Gimana perasaannya di udara? Kalau perasaannya senang, bisa terbang. takut juga. Hairul mengaku sangat bangga dengan pencapaiannya sebab selama ini ia kerap dicemooh karena tidak lulus sekolah dasar. Namun montir sepeda motor ini tak patah arang. Meski belum pernah sekalipun menjajal pesawat terbang, Hairul mampu membuat pesawat sendiri. Dengan modal 30 juta rupiah, ia merakit pesawat ini selama 2 bulan. Hairul senang bukan main karena mimpinya untuk terbang kini telah terwujud. Dari Pindrang, Sulawesi Selatan, Rusli Jafar, TV One mengabarkan. Merakit dan menerbangkan pesawat bukan hal mudah, butuh ilmu pengetahuan, teknik, dan uji coba berkali-kali agar bisa terbang. Sang perakit pesawat yang tidak tamat sekolah dasar, Hairul, berusaha membuktikan kemampuannya menciptakan pesawat. Untuk pertama kalinya, seorang montir sepeda motor, Hairul, berusaha menunjukkan pesawat hasil rakitannya di lapangan bola kawasan Pindrang. Warga desa Langga mulai berkumpul dan ingin menyaksikan uji coba pesawat buatan Hairul. Berarti ini ke depan. Hairul memakai helm, sabuk pengaman, dan duduk pada kemudi pesawat. Kemudian secara perlahan 3 orang membantu mendorong dari belakang dan melepaskan pesawatnya. Pesawat pun melaju, lepas landas. Saat melaju kencang, badan pesawat mulai terangkat dan tiba-tiba miring ke kiri. Pesawat gagal lepas landas. Kondisi Hairul baik-baik saja, namun berusaha tetap mencari tahu penyebab pesawatnya gagal terbang. Hairul membutuhkan waktu 1 bulan untuk merakit pesawat berbahan mesin motor dan besi ringan dengan biaya lebih dari 20 juta rupiah. Bahannya terbuat dari alma dengan besi tua. Ya. Iya. Kalau menghabiskan dana sekitar 8 jutaan. 8 juta ya. Belum termasuk mesin. Kalau mesinnya berapa, Pak? Kalau mesinnya harganya motor itu sekitar 15 jutaan. Oke. Kalau pekerjaan sehari-hari itu modifikasi motor. Berarti montir ya, perbengkelan. Iya, perbengkelan. Meskipun hanya lulusan sekolah dasar, namun Hairul tetap optimis pesawat hasil rakitannya bisa terbang. Dari Pindrang, Sulawesi Selatan, Rusli Jafar, TV One mengabarkan. Kita juga patut bangga sih, Raya. Luar biasa loh prestasinya. Tamatan SD, kemudian bisa
membuat prestasi seperti itu, membuat pesawat ya. Mengapa bisa sampai keluar ide merakit dan menerbangkan pesawat padahal tidak ada basic sama sekali? Ini merupakan hal yang paling niat yang dimiliki oleh Hairul. Kami ajak Anda pemirsa bergabung bersama dengan reporter TV1 ada Syamsul Ma'arif yang sudah bersama dengan sang perakit pesawat dari Pinrang, Sulawesi Selatan. Syamsul. Iya, Andro Sira dan pemirsa, saat ini saya sedang berada di Kelurahan Palameang, Kecamatan Matiro Sompe, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan. Tepatnya di sebuah bengkel kecil, kalau dari pengamatan kami, di bengkel yang sangat sederhana inilah tempatnya Hairul merakit sebuah pesawat yang setelah melakukan uji coba beberapa kali, sekitar 5 kali, Hairul berhasil menerbangkan pesawat miliknya. Dari tadi ketika kami tiba di sini sudah banyak warga di sini, dan saya ingin coba untuk menunjukkan seperti apa model dari pesawat yang dirakit oleh Hairul dengan menggunakan alat-alat sederhana. Ini adalah mesin yang digunakan oleh Hairul untuk menerbangkan pesawat. Mesin ini berkekuatan 150 cc yang menurut Hairul itu mampu mengangkat beban sebesar sekitar 115 kg bodi pesawat termasuk dengan pilotnya. Kemudian jika kita melihat baling-baling ini adalah baling-baling yang dibikin sendiri, masih ada bekas garis-garis spidolnya seperti itu. Ini bikinan sendiri, dibuat dari kayu yang gampang didapatkan di daerah Pinrang, Sulawesi Selatan ini, termasuk juga sayap pesawat. Dulunya sayap ini ada sekitar 5 meter panjang, namun setelah diuji coba dan tidak berhasil terbang, kemudian Hairul memutuskan untuk memangkas, menjadikan sayap ini seukuran 4 meter. Dan tentunya bahan yang digunakan untuk membuat sayap ini juga sangat sederhana. Ini adalah, jika Anda lihat, ini adalah cover mobil yang biasa orang gunakan untuk menutup mobil mereka ketika mereka tidak ingin mobil mereka kepanasan atau kehujanan. Termasuk juga dengan rangka-rangka baja ringan. Baja yang termasuk ringan ini yang sangat gampang, mudah didapatkan. Dan jika Anda lihat, ini adalah handling yang sangat sederhana, hanya satu buah. Kemudian ini adalah seperti jika motor biasa adalah gasnya, kemudian remnya. Dan ada sebuah pedal yang digunakan untuk mengatur arah dari pesawat. Memang tadi kami sempat berbincang sejenak dengan Hairul yang mengatakan bahwa dia membutuhkan waktu sekitar 2-3 bulan untuk merakit pesawat. Ada beberapa kali percobaan penerbangan yang dilakukan namun gagal karena ada mungkin perhitungan-perhitungan yang meleset, namun setelah direvisi, dibenahi, akhirnya Hairul berhasil menerbangkan pesawat rakitannya yang diuji coba di Pantai Ujung Tape pada Rabu pagi kemarin. Dan tentunya ini masih banyak yang akan mungkin masih banyak inovasi yang akan diterapkan oleh Hairul di pesawat rakitan ini. Jika Anda lihat, ini adalah wadah bahan bakar yang digunakan oleh Hairul. Ini isinya premium biasa, kapasitasnya 5 liter. Dari kapasitas 5 liter ini, Hairul mengaku kalau ini kapasitas 5 liter ini bisa menerbangkan pesawat sekitar 1,5 jam. Namun tentunya ini jika kita lihat baru digunakan setengah dari keseluruhan total bahan bakar yang Hairul gunakan. Di tempat ini, di bengkel sederhana ini, memang Hairul biasanya sehari-hari bekerja sebagai montir. Tadi ketika kami berbincang, Hairul mengaku tidak memiliki pengetahuan sebelumnya tentang teori aerodinamis, bagaimana pesawat bisa terbang, bagaimana ukuran sayap, sehingga bisa mengangkat badan pesawat. Namun setelah Hairul mencoba kemudian melihat rekaman-rekaman video, Hairul mencoba dan berkeyakinan bahwa mesin yang dia gunakan yang berkapasitas 150 cc ini dipadukan dengan kekuatan propeller yang bisa mengangkat beban sekitar 70 kilo. Syamsul Ma'arif, yakin bahwa ini bisa untuk Baik, ini Syamsul Ma'arif dikasih waktu 1 hari untuk ke bengkelnya Hairul, langsung bisa merakit pesawat sama kayak Hairul. Dia sudah paham benar sebenarnya ya. Tapi kami penasaran, Syamsul nanti mungkin bisa bantu kami untuk berbincang dengan Hairul. Kita ingin mendengar langsung ide gila membuat pesawat dari Hairul. Sesaat lagi pemirsa.
Kalau tadi rekan kami Samsul Barif sudah menjelaskan kurang lebih seperti apa yang disampaikan oleh Hairul, kita akan berbincang langsung dengan Hairul untuk mengetahui bagaimana ia bisa merakit pesawat sehingga menjadi prestasi luar biasa yang membanggakan. Bang Hairul. Selamat sore Bang Hairul, bisa diceritakan kepada kita bagaimana bisa merakit pesawat? Iya Mbak, iya Mbak. Ini saya merakit pesawat ini untuk kemarin bulan 10 yang lalu ini. Ya Mbak, halo. Silakan Mas Hairul dilanjutkan. Saya merakitnya ini dari mesin 150 cc dengan kecepatan 175 km per jam. Akhirnya saya yakin kalau mesin ini bisa terbang. Saya ini propeller ini bikin sendiri. Ini propeller daya tariknya ini sekitar hampir 70 kg. Sehingga bisa mengangkat pesawat sehingga beban berat 115 kilo. Bang Hairul, kemudian masyarakat dari TV One, sayapnya, pemirsa TV One ingin tahu juga, Mas Hairul ini bisa merakit pesawat, pedomannya, belajarnya dari mana Mas? Kalau belajarnya sih nggak ada ini, cuma kebanyakan dilihat di YouTube. Berapa lama itu? Kalau masalah pengalaman, Bang Hairul, berapa lama Anda belajar sehingga bisa mengaplikasikan ke bentuk pesawat? Sekitar, kalau belajarnya sih kurang lebih gitu 1 bulan di kebanyakan di YouTube. Ya, Bang Hairul ceritain juga bagaimana selama uji coba ada tidak hambatan-hambatannya? Ya, kalau masalah hambatan ya lumayan susah lah. Lumayan. Kalau kami setiap lihat kali ini, uji coba dibenahi lagi Bang Hairul, kalau kami lihat ketika gambar setiap uji coba, pesawatnya sempat oleng bermanuver ya Bang Hairul ya? Iya betul. Itu nih setiap kali oleng itu langsung rusak lagi, perbaiki lagi hingga sampai ke 5 kalinya gitu Bang. Kalau untuk bahan pesawatnya apa saja Bang Hairul? Kalau bahan pesawatnya ini terbuat dari jok mobil. Jok mobil ini di dalam ini tulang bahan aluminium. Semuanya bahan aluminium. Sebagian juga dari rangka terbuat dari besi bekas hingga kami kumpulkan hingga menjadi seperti ini. Dan kemudian dari jok mobil ini kami ubah hingga memperkecil seperti ini. Iya, luar biasa Bang Hairul. Kalau bisa dijelaskan bagian mana yang paling sulit ketika dirakit? Yang paling sulit itu di bagian keseimbangan dengan sayap. Di sini bagian keseimbangan sayap, kalau bahasanya CG-nya ini di bagian CG. Keseimbangannya. Baik. Kalau masalah perakitan sayap ya lumayan susah juga. Kita ingin dengar cerita ini, obsesi dari Bang Hairul membuat pesawat ini dari mana sih sebenarnya? Kalau terobsesi dari sejak kecil saya ingin merasakan namanya
terbang dengan pesawat. Karena saya ini yang tidak pernah merasakan namanya naik pesawat. Akhirnya saya baru ini saya merasakan dengan pesawat saya sendiri. Baik, Bang Hairul, ada tidak orang yang Ini mungkin kebanyakan memandang dari sebelah mata bahan karena bekas. Bang Hairul ini hanya lulusan sekolah dasar? Ya kalau itu Bang, banyak yang mengejek dari kemarin itu, kok bikin pesawat tidak mudah itu. Banyak yang ketawa-ketawa gitu. Ya, Ya, Bang Hairul Banyak yang ini ketawa kan dengan punya tekad yang kok luar biasa, ingin naik pesawat, alhamdulillah akhirnya bikinan sendiri. Selama 2 Iya. bulan itu pernah merasa iya capek tidak ketika sedang merakit pesawat? Ada beberapa kali yang sempat harus diperbaiki begitu. Oh iya Pak, banyak sekali ini di saat uji coba banyak yang rusak, perbaiki lagi sehingga banyak menghabiskan modal. Lumayan juga Pak. Ini modal dari tabungan Bang Hairul sendiri? Iya betul Bang, modal sendiri. Kalau Dari usaha boleh ini diceritakan, untuk, ada tidak orang-orang modifikasi. yang juga ikut membantu Bang Hairul? Kalau yang membantu sih ada bagian teman dari di sini bengkel juga. Yang kerja sehari-harian ini ikut membantu pekerjaan pesawat ini. Baik. Bang Hairul, apa yang membuat Anda ini teguh bersikukuh untuk membuat pesawat ini? Harapan ke depan apa ini Bang Hairul? Harapan ke depannya sih ingin ini memproduksi pesawat-pesawat murahan yang seperti ini. Karena banyak di kalangan masyarakat menengah ingin sekali naik pesawat terbang, tapi lumayan juga pesawat-pesawat yang mahal itu. Ya, Bang Hairul, ini Ya, kurang Abang. lebih biaya yang dihabiskan berapa? Kalau menghabiskan dana itu sekitar 30 juta lebih ya. Itu pun hasil uang modifikasi motor sendiri. Baik. Ini kalau ada orang yang menawar mau dijual nggak nih Hasil Bang Hairul? kerja Harganya sehari-hari. berapa ini Bang? Kalau yang ini saya belum masih bisa kasih harga kepada orang karena ini baru pertama kali saya bikin. Tapi insya Allah saya akan bikin selanjutnya yang lebih bagus lagi. Luar biasa, artinya dalam waktu dekat Bang Hairul berencana Ini akan cuma membuat hanya- pesawat lagi? Ya, rencana ini akan membuat yang lebih besar lagi, yang bisa mengangkut kapasitas 3 orang, terbuat dari mesin mobil. Baik. Bang Hairul, apakah Abang membuka peluang Ya, kalau ada orang yang ingin investasi di pesawat Abang? Ya, Abang membuka peluang nggak kalau Halo? ada orang yang pengen, nih saya bayar Kenapa, 30 juta jadiin pesawat, mau nggak Bang Hairul? ya bisa. Tapi yang pesawat ini saya nggak jual dulu. Kalau yang minat untuk dibikinkan, saya bisa bikinkan. Artinya sudah ada gambaran ya Bang Hairul akan membuat pesawat yang lebih besar lagi dan Iya. tentunya dengan biaya yang sudah diperkirakan juga ya Bang Hairul. Iya. Baik. Ini sudah ada perhatian Bang dari pemerintah Sulawesi Selatan Bang? Sampai sekarang ini Bang belum ada dari pemerintah. Tidak tahu nanti selanjutnya apakah ada yang ingin membantu kami untuk meluruskan untuk ini pembangunan pesawat selanjutnya. Baik, terima kasih Bang Hairul. Kita doakan semoga sukses
membuat pesawat-pesawat lainnya. Sangat inspiratif, Iya. Hairul, seorang montir asal Pinrang, Sulawesi Selatan, pemirsa, meskipun lulusan sekolah dasar. Ingat, meskipun lulusan SD, tapi dengan kemampuan, dengan kemauan dan tekad Kegigihannya ya. bisa membuat Betul. pesawat. Patut kita tiru ya. Betul sekali.